Manx Radio Podcasts, powered by Sure. Stashoon Ashoon Radio Vannin. Ayns Abbyr Shen Reesht y cheayrt shoh, ta caid ayn clashtyn yn claare s'jerree 'sy sreih shoh jeh Shiaght Laa, as t'eh goll er çhebbal ec Fiona McArdle. Yn çhiaghtin shoh chaie, hug Oik Postagh Ellan Vannin magh jeeilym jeh 10 cloueagyn, dy yannoo ard-eailley jeh'n 50oo laa bleeaney jeh treisht bea feie Vannin. Bee yn laa bleeaney hene er yn 6oo laa Vayrnt, agh hie jeeilym ny cloueagyn er feaysley yn 17oo laa Toshiaght Arree. Ta ny 10 jallooyn er ny cloueagyn jeant liorish Clare Payne, ellyneyr sthie jeh Biosphere yn Treisht, jeeaghyn dooin Gant Arctagh beg ta jannoo edd er Kione ny Ayrey. Yn Greanogue, fossil jeh shlig-cloie, lus y druight, yn lus ta gee bishteigyn. Yn Bonnag Clagganagh, lus feie ren shin clashtyn David Bellamy jeh'n Treisht gimraa 70 er dy henney, aa-eddinit er y gherrid lurg bunnys 100 blein dy lieh. Criggad y Thammag Dhoan, lus marrey nudibranch, ta ry-gheddyn ayns kymmyrk najoor ny marrey ayns Baie Rhumsaa. Yn Limmeen Airey as Crimson, ta ry-gheddyn ec Kione ny Ayrey ny lomarcan. Yn Fungus, fly agaric, as yn Caig, yn trass ayrn jeh earrooyn yn ushag shen ayns ooilley yn Ellanyn Goaldagh ry-gheddyn ayns Mannin, bwooise da saasan eirinagh tradishoonagh ayns shoh son y chooid smoo. Ta treisht bea feie Vannin ny sheshaght ghiastyllagh, car coadey bea feie Vannin son y traa ry-heet. Ta nane jeh deaynyn y Treisht shen dy chooney lesh croo tooilley buill dy bea feie er fud yn ellan. Red elley, shen dy ardjaghey aian ta feddyn freggyrtyn da crooint ta ardjaghey currym najoor, ayns jannoo foays da'n çhymmyltaght son ooilley cummaltee yn ellan as son keayrtee neesht. Ta'n Treisht goaill reayrt er co-chiangley sleih 'syn ellan lesh najoor, as dy vreeaghey ad dy yannoo reddyn er aghtyn ta cooney lesh as ardjaghey bea feie. As eisht bee shen sharaghey yn çhymmyltaght hene as bea yn phobble. Chammah's ratçhyn roi'n bree, ta mooarane jeh turryssid yn ellan cur trimmid er y heileid dooghyssagh. Turryssyn er chosh as jeeaghyn er eeanlee, jees jeh ny hoyryn scanshoil ta cur lesh sleih gys yn ellan. Ta eilid dooghyssagh yn ellan er ve imraait dy kinjagh ayns soilsheenyn cour tayrn sleih gys Mannin. Tra va ymmodee keayrtee çheet dagh blein, ram jeu voish baljyn sheear Lancaster, ayns ny shiaghtinyn tra va ooilley ny muiljynyn as thieyn grease dooint ec yn un traa, va cairn ayn dy varkiaght er tram, ny traen, ny sharrey, dy gholl magh gys buill çheu-mooie jeh ny baljyn. Ny yeih va Doolish yn balley smoo son aaght, as va giensyn dy liooar dy reayll sleih ayns shen, goaill stiagh ny himbaghyn tra va Florrie Forde goaill arrane, as greinnagh sleih dy ghoaill ayrn ayns ny harraneyn cadjin. Yn earroo 'syn jerrey jeh Shiaght Laa 'sy sreih shoh, marish Fiona McArdle. Ta Daniel Quayle treishteil dy bee fregyrtyn currit stiagh er Twitter ny duilliag Facebook y chlaare James Jeheiney, da ny gammanyn echey 'sy chlaare, Cre'n Vlein as Kionnaghyn Kiuillee. Ta shiu geaishtagh rish James Jeheiney. Fastyr mie, as ta shiu geaishtagh rish James Jeheiney er Radio Vannin AM. Myr dy cliaghtey, mish Daniel Quayle, as myr dy cliaghtey nee mayd cloie Cre'n Vlein as Kianglaghyn Kiuillee fastyr jiu. As she yn 24oo laa t'ayn jiu jeh Toshiaght Arree, er lhiam's dy vel shin gra. As son shickyrys she un vlein neayr's hie yn Roosh, yn armee Rooshagh dys yn Ukraine, as my vees, ta ram stoo goll er dy loayrt, well, dy hoilshaghey shen, as nee mayd loayrt mychione yn stoo shen ayns y chlaare. As lhig dooin goll er lesh ny gammanyn ain veih'n çhiaghtin shoh chaie. Nish, er lhiam's dy jean mayd jeeaghyn er kianglaghyn, well, lhig dooin jeeaghyn er cre'n vlein hoshiaght. So, yn çhiaghtin shoh chaie, cheayll shin daa leeid as un arrane. Lhig dooin jeeaghyn er ny leeidyn shen reesht, mie dy liooar. So, ren yn Large Hadron Collider fosley 'sy vlein shoh ec CERN, as haink ny filmyn WALL-E as In Bruges magh. Agh ayns cre'n vlein va shen? My vees fys eu, cur fys dooin er yn duilliag Twitter ny Facebook ain, as foddee shiu cosney red ennagh, agh shegin diu jannoo eh dy tappee. Nee mayd clashtyn arrane neesht ren çheet magh ayns y vlein cheddin. Ta'n arrane shoh veih'n arraneyder Americaanagh Katy Perry, as ta'n arrane enmyssit I Kissed a Girl. I kissed a girl and I liked it, the taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it. I Kissed a Girl veih Katy Perry, ren çheet magh ayns y vlein cheddin as ny filmyn WALL-E as In Bruges, as yn vlein cheddin ayn ren yn Large Hadron Collider fosley ec CERN. Nish, er lhiam's nagh dooar mee freggyrt erbee son yn ghamman shoh yn çhiaghtin shoh chaie, so cha nel mee shickyr vel eh feeu scryssey yn gamman shoh, as prowal red ennagh elley lurg yn çhiaghtin shoh, so nee mayd cloie eh reesht yn çhiaghtin shoh, as mannagh vees ansooryn aym, er lhiam's dy jean-ym scrissey eh, as cur gamman noa ayn ny foddee just cloie kianglaghyn kiaullee rish tammylt as fakin kys ta shen goll. Agh loayrt mychione kianglaghyn kiaullee, lhig dooin jeeaghyn er ny h-arraneyn veih'n çhiaghtin shoh chaie. Nish, ta shin dy kinjagh jannoo shoh, as ta mish dy kinjagh jarrood veih un çhiaghtin dys yn çhiaghtin ny lurg cre ny h-arraneyn ren shin geaishtagh roo. Agh ta mee fakin ayns shoh nish. Shoh yn chied arrane cheayll shin. Sunshine of Your Love veih Cream. As eisht cheayll shin Bat Out of Hell veih Meat Loaf. As lurg shen, cheayll shin I Got a Feeling veih The Black Eyed Peas. Agh cre yn chiangley eddin ny h-arraneyn shen? Er lhiam's nagh dooar mee freggyrt erbee son shoh noadyr. Agh foddym ginsh diu, er lhiam's, er yn oyr dy vel mee geearree cur toshiaght er yn ghamman son yn çhiaghtin shoh, dy row ad ooilley kianglt rish bee, ooilley ny h-ellaneireyn cheayll shin veih Cream, Meat Loaf as Black Eyed Peas. Nish, myr dooyrt mee, lhig dooin cur toshiaght er yn ghamman shen son yn çhiaghtin shoh. Nish, 'sy ghamman shoh, shegin diu ginsh dou cre yn chiangley eddyr tree arraneyn. Oddagh yn chiangley ve red erbee, honnick shin dy row ny h-ellaneireyn kianglt rish bee yn çhiaghtin shoh chaie, agh ta shin er n'gheddyn, ta bunnys dagh red nish er ve ny chiangley. Agh cre yn chiangley eddin ny h-arraneyn shoh? Shoh yn chied arrane, I Need a Dollar. I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Chied arrane ayns yn ghamman ain kianglaghyn kiaullee son y çhiaghtin shoh, I Need a Dollar veih Aloe Blacc. Agh cre yn chiangley eddyr yn arrane shen as ny h-arraneyn elley nee mayd clashtyn? Myr ta cliaghtey, lhig dooin clashtyn yn nah arrane, son nagh vel kiangley eddyr un arrane. That ain't working. That's the way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Money for nothing. So, yn red shegin diu jannoo, shen ginsh dou cre yn chiangley eddyr yn arrane shen, Money for Nothing veih Dire Straits, as yn arrane cheayll shin roish shen, I Need a Dollar veih Aloe Blacc. My vees fys eu cre yn chiangley, cur fys dooin er yn duillag Twitter ny'n duillag Facebook ain. Nish, myr dooyrt mee, she un vlein neayr's hie yn armee Rooshagh dys yn Ukraine, as ghow yn chaggey mooar ta goll er ayns shen toshiaght, as fakin dy nee un vlein t'ayn, va minnid dy chiunys ayn moghrey jiu ec 11 er y chlag, as fakin nagh vel Jamys Jeheiney goll magh ec y traa shen, cha row shin abyl dy yannoo red erbee dy chowrey shen. Agh my vees red erbee by vie lhiu gra mychione shen, foddee shiu tweetal stiagh @JamysJeheiney ny cur çhaghteraght dooin er Facebook. As ta jeeaghyn dy vel yn troggal ayn ta çhaglymyn Tinvaal taghyrt, cha nel fys aym cre'n ennym t'er y troggal shen. T'ad gra yn Vereen Poosie, nagh vel, agh ta jeeaghyn dy vel yn brattagh Ukraineagh ayns shen jiu. Nish, myr dooyrt mee, un vlein neayr's toshiaght yn chaggey ayns Ukraine, as laa hene-shassooys son yn Eeastane neesht. As lhig dooin cur toshiaght er yn ghamman ain, Cre'n Vlein, lesh un, so daa leeid ayns y ghamman shoh as un arrane, myr dy cliaghtey, agh cre'n vlein ayn haghyr ny reddyn shoh? Cur fys dooin er Twitter ny Facebook as bee shiaghtin eu dy chur ansoor. As er lhiam's dy jean mayd goaill brishey veih cloie yn ghamman shoh lurg yn episode shoh. Haink stiagh leigh ayns ny Steatyn Unnaneyssit ren cur caa da Americaanee Affrickagh teiy son yn chied cheayrt ayns y vlein shoh. Lhig dou lhaih shen magh reesht. Shegin diu ginsh dou ayns cre'n vlein haghyr ny reddyn shoh. Haink stiagh leigh ayns ny Steatyn Unnaneyssit ren cur caa da Americaanee Affrickagh teiy son yn chied cheayrt, agh ayns cre'n vlein? As choud's ta shiu smooinaghtyn er shen, er lhiam's dy lhisagh shin geaishtagh rish yn trass arrane ayns yn ghamman ain, Kianglaghyn Kiaullee. Shoh Rich Girl veih Hall and Oates. You're a rich girl, and you're gone too far, 'cause you know it don't matter anyway. You can rely on the old man's money. You can rely on the old man's money. It's a bitch girl, and it's gone too far, 'cause you know it don't matter anyway. So money, money won't get you too far, get you too far. As shen yn arrane s'jerree ayns yn ghamman ain, Kianglaghyn Kiaullee. So cre yn chiangley eddyr yn arrane shen, yn arrane Money for Nothing, as yn arrane I Need a Dollar? Foddee shiu cur fys dooin er yn duillag Twitter ny Facebook ain. Nish, ren mee lhaih ayns y naight jiu. Well, va mee ayns y çhapp as honnick mee nagh row monney lossreeyn ry-gheddyn. As ren mee lhaih er y naight dy vel shen feer ayns yn Reeriaght Unnaneyssit neesht. As honnick mee dy vel Therese Coffey, politickeyr, er ghra dy lhisagh shin ooilley just gee napinyn, as bee mayd mie dy liooar. So, lhisagh shin kionnaghey ram napinyn. So, yn feysht voym, shen cre yn bee share lhiu ta jeant ass napinyn? Cre lhisin coagyrey lesh napin? My vees ansoor eu, cur fys dooin er yn duillag Twitter ny Facebook ain. As er lhiam's, yeah, er lhiam's nagh vel mish coagyrey monney napinyn dy insh yn irriney. Ta mee jannoo ymmyd jeu son Hoptinee, dy yannoo moot. Agh er lhimmey jeh shen, cha nel mee rieau jannoo ouree lossreeyn ny red erbee gollrish shen. Foddee dy lhisin. Agh cur fys dou cre yn red share ta shiuish coagyrey lesh napinyn. Fakin dy vel yn politickeyr Sostnagh Therese Coffey gra dy lhisagh shin ooilley kionnaghey ram napinyn ayns ynnyd jeh stoo gollrish ooyl graih as stoo myr shen. As, yeah. T'eh just gra shen as cha nel fys aym cre lhisagh shin jannoo. Cheayll mee er claare radio elley dy row ad loayrt mychione cha nel ooylyn graih ry-gheddyn dy aashagh ayns ny çhappyn ec y traa t'ayn, as va peiagh ennagh gra, well, cre nagh lhisin jannoo pasta, lhisin jannoo pasta lesh ouree napin, as va mee smooinaghtyn, veagh shen mie, ny dyn? Cha nel fys aym. So, cur fys dou cre yn red share lhiu gee ta jeant ass napinyn. As nee'm cur jiu, myr sorçh dy, well, foddee shiuish cur shen dooys, as nee'm cur jiu leeid son cre'n vlein. So cheayll shin hannah dy daink stiagh leigh ayns y vlein shoh, ayns ny Steatyn Unnaneyssit ren cur cair da Americaanee Affrickagh thie. Shen dy ghra votal son yn chied keayrt. Nish, foddym ginsh jiu dy daink magh ny filmyn The Sound of Music as My Fair Lady. Agh cre'n vlein ayn haghyr shen? My vees fys eu, cur fys dooin er yn duillag Twitter ny'n duillag Facebook ain. As ta shin er n'gheddyn freggyrt. Freggyrt! Son yn ghamman ain, Kianglaghyn Kiaullee. Ta jeeaghyn dy vel yn eddyr-voggyl ayns yn çhamyr shoh agglagh jiu. So gow shiu my leshtal, Chris Williamson ren cur dooys ansoor son Kianglaghyn Kiaullee mysh 20 minnid er dy henney, agh ta mee jeeragh er n'gheddyn eh nish, as t'eshyn gra dy nee argid yn chiangley eddyr ny h-arraneyn er lesh, as er lhiam's, er yn oyr, well, yeah. Er yn oyr dy vel eh er chur ansoor as nagh ren mee fakin eh rish wheesh dy traa, foddym ginsh da dy vel eh kiart, she argid v'ayn. Cheayll shin I Need a Dollar, Money for Nothing, as Rich Girl, as son shickyrys she argid va'n chiangley. So, jeant dy mie, Chris Williamson. As er ash dys ny chamman elley, cre'n vlein, cre'n vlein ayn haink stiagh leigh ayns ny Steatyn Unnaneyssit ren cur cair da Americaanee Affrickagh thie son y chied keayrt, as haink ny filmyn The Sound of Music as My Fair Lady magh. My vees fys eu, cur fys dooin, as lhig dooin clashtyn arrane veih'n vlein cheddin. Shoh Help veih The Beatles. Help, I need somebody. Help, not just anybody. Help, you know I need someone. Help. Cre'n vlein haink shen magh? Well, my vees fys eu, cur fys dooinyn, as foddee shiu cosney foddee napin, my ta shiu laccal napin dy choagyrey lesh, foddee shiu cur çhaghteraght dou as nee'm kionnaghey napin da peiagh erbee vees cosney yn ghamman shoh roish jerrey y chlaare ayns 6 vinnid. Mie dy liooar, so ayns cre'n vlein, as ny jean Google eh. Cha nel eh feeu Google eh son napin, vel? Foddee dy vel, gwaag dy fys. Well, foddee dy lhisin cur napin da peiagh erbee ta cur dou eie mie son red ennagh dy choagyrey lesh napin ayns yn 5 minnid t'er mayrn. Lhig dooin fakin. Ansooryn erbee ta kiart ny cooie, foddee dy bee napin ry-gheddyn, ry-chosney. Agh er y chooid smoo, ta shin bunnys ec jerrey y chlaare. Lhig dooin just cur cooinaght dooin hene er ny reillyn. Cha nee ny reillyn, ny leeidyn. Haink stiagh leigh ayns ny Steatyn Unnaneyssit ren cur cair da Americaanee Affrickagh thie son yn chied keayrt. Haink ny filmyn The Sound of Music as My Fair Lady magh. As haink yn arrane Help liorish The Beatles magh. Agh ayns cre'n vlein? My vees fys eu, cur fys dooin as bee mayd er ash yn çhiaghtin shoh çheet. As er lhiam's dy jeanmayd scrysser yn chammah shoh as cloie red ennagh elley. So my vees eieyn erbee eu yn çhiaghtin shoh mychione cre'n gamman lhisagh shin cloie, ny foddee dy lhisagh shin ynrick yn cloie Kianglaghyn Kiaullee as cur paart dy arraneyn elley stiagh, foddee kiare, as prowal shen rish tammylt. T'eh jeeaghyn dy vel sleih goaill soylley jeh'n chammah shen. As, yeah, as neemayd goll er lesh briaght questionyn, feyshtyn ta kianglt rish red ennagh ta goll er. Cha nel mee er n'gheddyn, oh! Ta mee er n'gheddyn freggyrt. Ta mee er n'gheddyn freggyrt veih Chris Williamson. As t'eshyn gra dy nee 1965 yn vlein ta mee shirrey. As t'eh jeeaghyn dy vel eshyn er chosney napin, my t'eh laccal eh lesh yn ansoor shen. Son shickyrys t'eh kiart, she 1965 t'ayn. Jeant dy mie, Chris Williamson, as vel uss coontey dy lhisagh shin scrysser yn chammah shoh ny dyn? Cur fys dooin. Yeah, shen yn red elley. Foddee shiu ginsh dou nagh vel shiu laccal scrysser yn chammah, as ta shen mie dy liooar. Cha lhiass dooin scrysser eh, agh er lhiam's nagh vel monney sleih coontey monney jeh'n chammah shen. So, heemayd. Ansherbee, she jerrey y chlaare t'ayn. Booise da'n VBC voish Ushag yn Argid as da Radio Vannin son, well, son cur dooin ny tonnyn er ta shin er hiaulley yn vaatey ta James Jeheiney. As heemayd shiu yn çhiaghtin shoh çheet. James Jeheiney, vees goll er çhebbyl ec Daniel Quayle, fastyr Jeheiney er AM 1378, eddyr 5 PM as 6 PM. As claare vees goll dy jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin. As nish goll dys gaccan, as hoshiaght ta Phil Gawne jeeaghyn er oaie gys Mee Mart, as ta kuse dy henn raaghyn creeney co-chianglt rish y vee shoh. Ta Phil lhaih magh ad er nyn son. Lurg shen ta shin clashtyn arrane ny drane screeut son mooinjer veggey, as ta Phil soilshaghey magh dooin ny focklyn. Myr shoh ta caa dooin goaill ayrn choud's ta shin clashtyn yn arrane reesht. Goll as Gaccan. Shiu kishyn dy yoan mayrnt Mayl Bleeaney Vannin. Ta'n vayrnt çhionney yn nah vee Fannee. Ta eayst Jesarn 'sy vayrnt dy liooar ayns 7 bleeaney. Share cragh ve 'sy çheer ny mee mayrnt çheet stiagh mean. Caillagh mayrnt nee gerrym dy chooilley oor trooid yn oie, baat ayns mayrnt as girt ayns mayrnt. Stashoon yn Ashoon, Radio Vannin. Goll as Gaccan. Tree ooylyn avee. Tree ooylyn avee er y vanglane. Tree ooylyn avee er y vanglane. Gowym unnane veih'n vanglane. As ta daa ooyl avee er y vanglane. Daa ooyl avee er y vanglane. Daa ooyl avee er y vanglane. Gowym unnane veih'n vanglane. As ta un ooyl avee er y vanglane. Un ooyl abbee er y vanglane. Un ooyl abbee er y vanglane. Nish gowym eh, as nee'm gee eh, as cha nel ooyl faagit er y vanglane. Tree ooylyn abbee er y vanglane, tree ooylyn abbee er y vanglane, gowym yn un, veih y vanglane. As ta daa ooyl abbee er y vanglane. Daa ooyl abbee er y vanglane, daa ooyl abbee er y vanglane, gowym yn un, veih y vanglane. As ta un ooyl abbee er y vanglane. Un ooyl abbee er y vanglane, un ooyl abbee er y vanglane. Nish gowym eh, as nee'm gee eh. As cha nel ooyl faagit er y vanglane. Stashoon yn Ashoon, Radio Vannin. Goll as Gaccan. Goll as Gaccan, va Scoill y Çhebbal ec Simon Clarke as Phil Gawne fastyr Jedoonee eddyr 4 as 6 PM. Ec jerrey y chlaare shen, ec 6 PM, she Claare ny Gael vees goaill toshiaght. As 'sy chlaare shen, ta shin lhaih meeryn ass çhyndaa 'sy Ghaelg jeh Dracula liorish Bram Stoker. Haink çhellgram gys yn er-lhee John Seward 22 anmagh, er yn oyr dy jagh eh gys balley jeh'n un ennym, Carfax, ayns county elley. 'Sy çhellgram ta'n Olloo Van Helsing cur currym er yn er-lhee Seward dy reayll arrey er Lucy Westenra. Ta John Seward jannoo siyr gys y thie eck, agh ta shin feddyn magh veih coontas scruit ec Lucy voght hene mychione ny reddyn agglagh ta taghyrt. Ta Lucy clashtyn ny inneenyn beihll eck çheu-mooie jeh'n çhamyr lhiabbagh, as t'ee cur eam orroo dy heet stiagh ayn. Deam mee orroo, as haink ad stiagh ayn, as tra honnick ad ny v'er taghyrt, as ny va ny lhie harrym er y lhiabbee, ren ad screeaghey magh. Ren y gheay roie stiagh ec yn uinnag vrish, as ren y dorrys bwoalley dooint. Hrog ad corp marroo my vayrey veen, as hug ad ee ny lhie coodit lesh brilleen er y lhiabbee, lurg daue irree. V'ad ooilley cho agglit as imneagh, dy ren mee cur sarey daue dy gholl gys y çhamyr vee, as da cagh dy ghoaill gless dy feeyn. Ren y dorrys bennalt foshlit rish shallid as ren eh dooney reesht, ren ny inneenyn beihll screeaghey as hie ad ooilley cooidjagh gys y çhamyr vee. As hug mee ny blaaghyn va aym nyn lhie er oghrish my vayrey veen. Tra v'ad ayns shen, va cooinaghtyn aym er ny va'n fer-lhee Van Helsing er n'insh dou, agh cha mie lhiam va scughey ad. As chammah's shen, va mee geearree paart jeh ny inneenyn beihll dy ve nyn soie dooisht marym nish. Va yindys orrym ny daink ny inneenyn beihll er ash. Deam mee orroo, agh cha dooar mee freggyrt. Myr shoh hie mee gys y çhamyr vee dy yeeaghyn er nyn son. Haink mee dy ve lhag-chreeagh tra honnick mee ny v'er taghyrt. V'ad ooilley ny kiare jeu nyn lhie anlheiltagh er y laare, as v'ad tayrn ennal dy trome. Va'n saagh toomey dy feeyn sherry er y voayrd as eh lieh-lhieent, agh va soar quaagh geay ayn. Va ourys aym, as ren mee scrutaghey y saagh toomey. Va soar echey jeh laudanum, as tra yeeagh mee er y voayrd shirveishagh, hooar mee magh dy row bojeil jeh ta fer-lhee my vayrey jannoo ymmyd er y son. Oh, va jannoo ymmyd jeh. Follym. Cre foddym jannoo? Cre foddym jannoo? Ta mee er ash 'sy çhamyr marish my voir. Cha noddym faagail ee, as ta mee my lomarcan er lhimmey jeh ny sharvaantyn ta nyn cadley, as ta peiagh ennagh er chur drogey dou. my lomarcan lesh fer marroo. Cha b'lhiose dou goll magh, er son ta mee clashtyn goll injil y voddey oaldey trooid yn uinnag rish. Ta'n aer jeeaghyn dy ve lane dy chronnyn ta floaddey as goll ayns kiarkyllyn 'sy çheijag veih'n uinnag, as ta ny soilshaghyn lostey gorrym as faase. Cre foddym jannoo? Yee, jean coadey mee veih assee yn oie shoh. Nee'm follaghey y pabyr shoh 'syn oghrish aym. She yn traa dou goll neesht. Slane ayd, Arthur veen, mannagh jeanym tannaghtyn bio yn oie shoh. Dy jean Jee cummal oo, my veen, as dy jean Jee cooney lhiam's. As nish cabdil 12. Jeelan yn Fer Lhee-Siuid, yn 18oo laa Mean Fouyir. Dimman mee er y çhooyl gys Hillingham as raink mee dy moghey. As mish cummal y carriage aym ec y yiat, hie mee seose y chassan my lomarcan. Ren mee crankal dy bog, as woaill mee y chlag cho kiune as va possible, er yn oyr dy row mee goaill aggle roish boirey er Lucy ny er e voir, as va mee treishteil ny jig y sharvaant gys y dorrys. Lurg tammylt gyn freggyrt, ren mee crankal as bwoalley er y chlag reesht, foast gyn freggyrt. Hug mee mollaght er lhiastid ny sharvaantyn dy jinnagh ad ve nyn lhie 'sy lhiabbee ec lheid yn oor, er yn oyr dy row eh nish 10 er y chlag, as myr shoh, ren mee crankal as woaill mee y chlag reesht, agh smoo mee-hurransagh. Agh foast gyn freggyrt. Roish nish va mee er chur foill ynrican er ny sharvaantyn, agh nish, ghow aggle atçhimagh toshiaght er boirey orrym. Row y fadaneys shoh agh driaght elley 'sy gheuley dy chragh va jeeaghyn dy ve çheet dy çhionn mygeayrt-y-moon ayn? Row eh dy jarroo thie y vaaish, as dasyn va mee er jeet, ro anmagh? Va fys aym dy voddagh cumrail rish minnidyn, eer rish shallidyn, jannoo seose ooryn dy ghaue son Lucy, my va fer jeh ny er-vuilleghyn agglagh dy hingys er jeet urree, as hie mee mygeayrt y thie dy chur eab er feddyn veagh caa dou entreil boayl ennagh. Cha dod mee feddyn aght erbee dy chosney stiagh ayn. Va dagh uinnag as dorrys dooint as fo ghlass, as haink mee reesht, mollit, gys y phorch. Myr va mee jannoo shen, cheayll mee y pit-pat tappee jeh cassyn cabbil va goll er markiaght dy bieau. Ren ad scuirr ec y yiat, as shallin ghaa ny s'anmee, haink mee quaiyl Van Helsing as eh roie seose y chassan. Tra honnick mee, ren eh scread magh, "My shoh, she uss v'ayn, as cart er jeet. Cre'n aght t'eh, vel shin ro anmagh, nagh dooar oo y çhelgram aym?" D'ansoor mee cho tappee as cho keeayllagh as dod mee, nagh dooar mee y çhelgram echey derrey moghey 'sy voghrey, as nagh row minnid er ve caillt aym ayns çheet dys shoh, as nagh dod mee cur er peiagh erbee 'sy thie clashtyn mee. Ren eh leayshtey, as hrog eh seose yn edd echey choud's dooyrt eh dy trome-chooishagh, "Eash, ta mee fo aggle dy vel shin ro anmagh. Aigney Yee dy row jeant." Lesh y vree cadjin dy er-laanaghey, hannee eh rish, "Tar, mannagh vel entreilys foshlit dy chosney stiagh ayn, shegin dooin jannoo fer. She traa vees dy chooilley red dooin nish." Hie shin mygeayrt gys cooyl y thie, boayl va uinnag y chamyr aarlee. Ghow yn olloo saue lheeah beg veih'n chishtey echey, as choud's hug eh dooys eh, ren eh sheeyney magh mair er ny barryn yiarn va coadey yn uinnag. Ren mee soiaghey orroo çhelleeragh, as ayns traa giare va mee er giarrey trooid tree jeu. Eisht, lesh skyn liauyr cheeall, ren shin soie gour y drummey snig ny sashan as ren shin fosley yn uinnag. Ren mee cooney lesh yn olloo dy gholl stiagh ayn as deiyr mee er. Cha row peiagh erbee 'sy çhamyr aarlee ny ayns shamyryn ny sharvaantyn va faggys dooin. Hug shin eab er ooilley ny shamyryn choud's hie shin rhymboo, as ayns y çhamyr vee, soilshit dy faase liorish skellyn dy hollys trooid ny doallanyn, hooar shin kiare mraane sharvaantyn nyn lhie er y laare. Cha row feme er smooinaghtyn dy row ad marroo, er yn oyr nagh row y tayrn ennal feyragh oc as yn soar geay dy laudanum 'sy çhamyr jannoo seose oyr son ourys mychione y stayd oc. Yeeagh Van Helsing as mish er y cheilley. As choud's ren shin gleashaghey ersooyl, dooyrt eh, "Fodmayd goaill kiarail jeu ny s'anmee." Eisht ren shin goll seose gys shamyr Lucy. Rish tullagh ny ghaa ren shin leaystey roish y dorrys dy eaishtagh. Agh cha row sheean erbee ry-chlashtyn ain. Lesh eddinyn neeal as laueyn er craue, doshil shin y dorrys dy meeley, as hie shin stiagh 'sy çhamyr. Cre yn aght foddym cur coontey jeh ny honnick shin? Er y lhiabbee va daa ven nyn lhie, Lucy as e mogheyr. Va'n nah er ny lhie ny sodjey stiagh ayn, as v'ee coodit lesh brilleen bane, as va'n oyr jeh er ve sheidit sheese ec yn sheidjag trooid yn uinnag vrish, dy yeeaghyn dooin yn eddin traie neeal, lesh cummey dy atçhim soit aynjee. Liorree va Lucy ny lhie, lesh eddin bane va eer ny stroie. Ny blaaghyn va mygeayrt y wannal hooar shin ad er oghrish e mayrey, as va'n scoarnagh eck rooisht ren soilshaghey magh yn daa ghort beggey jeu va shin er n'ghoaill tastey roie, agh jeean bane as raaipit dy agglagh. Gyn fockle, ren yn olloo croymmey sheese harrish y lhiabbee, as e chione bunnys bentyn rish oghrish Lucy voght. Eisht, ren eh çhyndaa e chione dy bieau, gollrish fer vees geaishtagh, as choud's v'eh lheimmey seose, deie eh magh orrym, "Cha nel eh foast ro anmagh! Dy bieau, dy bieau, cur lesh y brandy!" Ta shin geiyrt er y skeeal shen, Dracula liorish Bram Stoker, ayns çhyndaa 'sy Ghaelg ayns Claare ny Gael fastyr beg Jedoonee eddyr 6 PM as 7 PM. As shen ooilley ny meeryn t'ain y cheayrt shoh, myr shoh, voish abbyr shen reesht, slane lhiu. Stashoon Ashoon Radio Vannin. Don't sit in the slow lane. Join the fast lane right now with Sure's all-new Superfast Plus broadband. Enjoy more bandwidth, amazing speeds, and the best value on the island from just £23.95 per month. So don't be left behind. Get a piece of the high-speed action with Superfast Plus broadband from Sure. For details, visit our stores in Douglas, Ramsey and Port Erin, or click sure.com. Love being Sure. Terms and conditions apply.